Yr hen di gwag. Helo, ma? Oes na rhywun I mewn? I mewn? Meddai llais o draw, a dim byd wedyn ond sŵn y gwynt a dyrpian diflas y glaw. Roedd y grat yn oer na gegin fawr, heb lygedyn o dan na glo. Roedd y papur wal wedi rhaflo I gyd, a llwydni ar drawstiau'r to. Mynd trwy'r stafelloedd o un I un a'i cael yn foel a di-drefn. Helo, ma! Oes na rhywun I mewn? I mewn? Medda'r llais drachefn. Cerdded y grisiau I fyny'r llofft. Gwag yw'r stafelloedd bob un. Helo, ma! Oes na rhywun I mewn? I mewn? Neb, ond fi, fy hun.